Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu dan dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini kami sedang mencari sarang burung ciblek di lokasi perkebunan. Ini teman-teman. Kita cari dulu. Di sini cari banyak sarangnya teman-teman. Udah kabur semuanya gitu teman-teman. Kita cari sarang burung cibleknya teman-teman. Suara sih teman-teman. Kita cari ke sini teman-teman. Oh, itu ada tuh teman-teman. Ini ada satu sih teman-teman. Sarang burung cibleknya kita lihat dulu apa ada telurnya apa ada anaknya. Ternyata telurnya dua teman-teman. Telur dua nih. Ini teman-teman, telurnya ada dua nih teman-teman, burung cibleknya ya. Telurnya masih dua. Kita cari lagi burung cibleknya teman-teman di lokasi perkebunan. Banyak burungnya teman-teman. Cari sarang apa tuh? Sarang tupai teman-teman. Ada sarang tupai sini teman-teman. Kita lihat dulu. Ada anaknya teman-teman. Ada anaknya nih. Anaknya ada nih teman-teman, tupai anaknya nih, tupai teman-teman. Kita kembalikan ke sarangnya teman-teman. Banyak. Ada dua anaknya teman-teman. Ternyata dua anaknya, anak tupai ya. Kembalikan ke sarangnya teman-teman. Kita cari sarang burung.